Ministru Justisa hateten Prezidente Repúblika mak iha kompeténsia atu fó indultu ba prizioneiru sira ne'ebé merese. Foin lalais ne'e, Ministru Justisa aprezenta ona lista indultu no komutasaun pena prizioneiru hamutuk 38 ba Prezidente Repúblika atu fó indultu iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23. Entre prizioneiru hirak-ne'e inklui mós eis-padre Richard da Spa, kondenadu ba kazu abuzu seksuál hasoru minoridade iha RAEOA, tanba kondenadu ne'e idade avansadu ona no kondisaun saúde ne'ebé ladún di'ak, maibé mosu krítiku oioin husi públiku kona-ba komutasaun pena ba eis-padre da Spa. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten lei fó dalan ba prizioneiru sira atu hetan indultu tuir pedidu husi reprezentante legál sira. Ne'e indultu ne'e kompeténsia ida ne'ebé matéria Prezidente Repúblika ninian. I se for nesesáriu, Prezidente halo konsulta téknika, konsulta polítika ho governu para atu bele haree kona-ba desizaun Prezidente da Repúblika ninian. Lei ida ne'ebé mak hatete dehan seidauk kumpre de'it metade de pena. Lei komutasaun de pena no mós ba indultu ninian hatete momoos. Bainhira ema ne'ebé hetan ona kondenasaun, nia família ka, ninia reprezentante legál ka, ou mai husi Prezidente da Repúblika, bele ofisiozamente, bele atribui kona-ba komutasaun pena no mós ba iha indultu. Lei ida ne'ebé mak hatete dehan katak la preenxe rekizitus. Lei indultu fó biban ba ida-ne'ebá. I Prezidente uza nia kompeténsia tuir Konstituisaun da Repúblika, halo konsulta ho governu, se for nesesáriu, rona opiniaun balu, i nia deside. Antes ne'e mós, Prezidente Ramos Horta hateten indultu no komutasaun pena ba prizioneiru sira iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e fó prioridade liu ba ema ne'ebé idade avansadu no kondisaun saúde la permite. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.